Ake sikhulumeni ke ngokuthi lezi zinja zidlani ekuseni nje mazivuka lezi zinja zidlani. Hey, lalela lezi zinja lezi zidla i-breakfast wena ongayidli nokudla. Angazi ukuthi steak-sini lesaya kodwa nje uyabona ukuthi it's an expensive cut of meat leyaya. Akuthoselwa kumuntu umuntu wagrillela umuntu uyabona futhi ku-healthy akuthoswa kubilisa akugxabhisa cha akatatazela usithandwa lo wenzela izinja zakhe ezintathu amaqanda side up isteki esimedium rare ama-veg ubonile lapha kune butternut kwaqotshwa lezi zinja ngicela ukutshela ukuthi zidla isinkwa esimhlophe lezi zinja zidlela emapletini abantu la edlela kuona abantu lezi zinja ngendlela lezi zinja ezisikhetheke ngakhona uma ngabe sekuthiwa dinner time lezi zinja zimeshelwe i-butternut ngizwanga ngithi mina lezi zinja zidekela itafula wagcina Ugrilwe i-turkey, the whole turkey. Tshela mina nje i-turkey libiza malini ewulisi? I-turkey nje besilidla ngokhisimusi, i-turkey abanye bethi abalazi nokuthi li-taste kanjani. The whole turkey lezi zinja. URain noStan noShaw amagama lezi zinja ziyacatshuzwa lezi zinja ziyathandwa lezi zinja ziyamasajwa lezi